Stanotte amore non ho più pensato a te Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me E intorno a me girava il mondo come sempre Gira il mondo, gira nello spazio senza fine Con gli amori appena nati, con gli amori già finiti Con la gioia e col dolore della gente come me Un mondo soltanto del mio di cuore E' un piacere signora Gina Mamma Ma che cosa stai facendo? Eh beh, mi sto preparando per la festa Tanto sei bella Matilda Vieni anche tu domani nella macchina nostra Vado Sono arrivata a vedere la mia nipote che si sposa Mamma E' meglio se non vieni tu domani L'ha detto pure il medico Gli vogliamo rovinare la festa a Rosalba Scusate Grazie a tutti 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 Dove sono capitato? Chiedo scusa Dica signora Può farvi una sciacquetta? Che? E acqua frizzante con un poco di granita e di limone Ah, una sciacquetta Facciamo la sciacquetta Senta giovane Ma lei lo sa dove è la chiesa di San Domenico? In campagna signora Due chilometri da qui Io devo passare di là Se vuole La posso accompagnare Non lo sfiguri Offro io alla signora Si sapega tu? Una sciacquetta Una sciacquetta Quanti anni ha sua nipote? 25 Da piccola stava sempre a casa mia L'ho cresciuta io Lei come si chiama? Gliel'ho già detto Rosalba No Lei come si chiama? Eh, io Gina Piacere Gina Io sono Giacomo So Da piccola stava sempre a casa mia Ciao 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 Lina, mi sa che non l'hanno aspettata Ma lei stava andando a pescare Ci possiamo dare del tuo E va bene Questa barca oggi riprende il mare Ci ho perso un sacco di tempo per rimetterla a posto E ora, puoi affrontare le onde È bella Sono belli i colori Tu sei un pescatore E ho vissuto tutta la vita dentro il mare Anche i miei figli li ho battezzati dentro il mare Dentro il mare, sì Ma dove vai? Andiamo a trovare Rosalba, va Quando c'era mia moglie viaggiavamo sempre Una volta siamo andati anche all'estero A trovare mio fratello in Svizzera In Svizzera? Pure io ho una sorella in Svizzera Ma non ci sono mai andata Secondo me, Rosalba ha già tagliato la torta Perché non animamo a mangiare qualcosa pure noi? Eh, ma io devo tornare a casa Quanti vivi? Da sola Sono indipendente E allora andiamo a mangiare insieme, eh? E a lasciare la barca E allora andiamo a mangiare insieme Pesce fresco per Giacomo E il cavo lavoro E che pesce è questo? Una penna, un pesce saporitissimo Non ha neanche una spina Lo sai che una volta Una spina grande così Mi si è fermata in mezzo alla gola Meno male che la mia compagna a distanza Ha chiamato Raffaele E va bene Mica si sta tanto male nella Nella casa di riposo Giacomo Non è che ti serve l'altra metà Hai visto? Mica le dici solo tu le bugie Quando si va per mare ci vuole la forza E io non la tengo più Però tutto sommato sta bene anche sul muro Mi hai fatto fare un viaggio bellissimo Eh, non all'estero però No Stanotte amore non ho più pensato a te Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me E intorno a me girava il mondo come sempre Gira il mondo, gira nello spazio senza fine Con gli amori appena nati Con gli amori già finiti Con la gioia e col dolore della gente come me Un mondo Soltanto adesso io ti guardo Nel tuo silenzio io mi vedo Ne sono niente accanto a te Il mondo Non si è fermato mai un momento La notte insegue sempre il giorno Ed il giorno verrà